fille aimée, de celle qui la dernière a porté la couronne des impératrices de Chrome. En moi donc, faites revivre les honneurs de ma mère. N'avez pas outragé d'indénie mon droit d'aînesse. Chromène, amis et partisanes qui défendaient mon droit, si jamais Bastiana, la fille de l'impératrice, a trouvé grâce aux yeux de Chrome, ne laissez pas le déshonneur. Approchez du trône de l'Empire, consacré à la vertu, la justice, la décence et la noblesse d'âme. Que le mérite l'emporte par la voie d'une juste élection. Défendez, Chromène, la liberté de votre choix. Princesse qui luttait ambitieusement pour conquérir le pouvoir, sachez que le peuple chromain, au nom de qui je vous parle d'un vote unanime, a choisi pour impératrice Titiana Andronica. Il n'est pas aujourd'hui dans la cité de plus grande âme, de plus vaillante guerrière. L'Assemblée l'a rappelée dans sa patrie. Elle revient à les guerres acharnées qu'elle vient de livrer contre les Tartares sauvages. 10 années ont passé depuis une première fois. Elle s'est chargée de la cause de Chrome. 5 fois ensanglantée, elle est revenue ici, ramenant de la bataille ses vaillantes filles dans des cercueils. À présent, enfin, la brave Andronica est de retour. Nous vous en conjurons, par l'honneur de celle dont vous brûlez aujourd'hui d'assurer la digne succession. Retirez-vous, et en loyale candidate, faites valoir vos mérites d'un cœur aimable et pacifique. J'ai si grande confiance, Marcia Andronica, tant de sympathie et de respect pour toi, pour Letia, pour ta noble sœur Titiana et pour ses filles. Pour celui à qui toutes mes pensées sont soumises, le gracieux Lavinio. Précieux joyeux de Chrome, dans cet instant, je me remets à la fortune et à la faveur du peuple du soin de décider de ma cause. Pour moi-même et ma cause, je me fie à l'amour et au suffrage de mon pays. Chrome, faites place! La grande Andronica, modèle de vertu, meilleure guerrière de Chrome, nous revient des contrées où son glaive a réduit sous le joug les ennemis de l'Empire. J'amène vers leur séjour dernier d'une sépulture au milieu de leurs ancêtres. Les Tartares! Enfin! M'ont permis de remettre au fourreau mon glaive. Titiana doit maintenant songer à ensevelir ses filles. Ouvrez un passage afin de les coucher près de leur sœur. Échangez le silencieux salut des morts. Et dormez en paix, victime des guerres de votre patrie. Donnez-nous la plus fière des prisonnières tartares pour arracher ses membres et sur un bûcher sacrifier sa chair. Qu'ainsi, leur sombre ne demeure pas inapaisée. Je vous donne celle-là, la fille aimée de ce roi en détresse. Sœur Chromène, arrêtez. Victorieuse Titiana, je ressens les larmes que je verse. N'est-il pas assez qu'on nous amène à Chrome embellir ton triomphe? Faut-il encore que mes filles soient égorgées dans les rues pour avoir bravement servi leur pays? Andronica,
N'attache pas de sang ton sépulcre. Épargne ma première-née. Résignez-vous, monsieur, et pardonnez-moi. Voici leurs sœurs que vos tartares ont égorgées. Religieusement, elles exigent un sacrifice. Votre fille est marquée pour victime. Elle doit mourir pour apaiser les ombres gémissantes des disparus. Emmenons-la ! Restons empêchés ! Tranchez-lui les membres pour qu'elle soit consumée tout entière ! Notre fier pays fut-il jamais aussi barbare ? Voyez, noble mère, comme nous avons accompli les rites à l'arbre le plus tranché et ses entrailles pour nourrir le feu du sacrifice. Ainsi fait. Et pour Andronica, ces rites seront l'ultime adieu qu'elle adresse à leurs âmes. Reposez, mes filles, dans l'honneur et la paix. Le monde. Tiziana, c'est toi qui l'ignora. Demande l'Empire. Romaine, faites-moi justice. Patricienne, tirez vos glaives et ne reviennez pas tant que Saturnina ne sera pas impératrice de Crome. Arrogante Saturnina, qui ne laisse pas Tiziana achever sa pensée quand elle ne veut que ton bien. Rassure-toi, princesse. Je veux te rendre le cœur des Cromaines. Andronica, je ne veux pas te flatter, mais je t'honore. Et t'honorerai tant que je vivrai. Si tes amis viennent en renfort à mon parti, je t'aurai gratitude immense. Cromaine, je vous demande vos voix et vos suffrages. Voulez-vous, en toute amitié, les donner à Andronica? Afin de plaire à la vertueuse Andronica, et pour célébrer son retour à Crome, qu'elle choisisse, et l'Assemblée acceptera son choix. Je vous remercie, Cromaine. Ma requête est que vous éleviez la fille aînée de notre impératrice Saturnina. Couronnez-la. De nos voix mêlées, Cromaine. Sacrons Saturnina, impératrice de Crome. Longue vie à Saturnina, notre impératrice. Tiziana, je veux par des actes récompenser ton grand cœur. Et tout d'abord, afin de porter plus haut le nom de ta famille sans reproche, de l'Avigno je veux faire mon roi, et dans le panthéon sacré le prendre pour époux. Pardon, Andronica, cette proposition te plaît-elle? Certes, noble dame, cette union honore d'une haute et gracieuse faveur. C'est une impératrice, monsieur, que vous êtes maintenant prisonnier. Vous
noble bien fait, ma foi. De cette sorte que je voudrais choisir, si j'avais à choisir encore. C'est en prince qu'à tous égards vous serez traité. Fiez-vous à ma parole, et ne laissez point la tristesse vaincre tous vos espoirs. Monsieur, ce qui vous console ainsi peut faire de vous un plus grand roi que chez vos Tartares. Ces paroles, Lavigno, ne vous donnent point de déplaisir? Non, madame, votre impériale noblesse m'est garante que ces paroles ne sont que courtoisie princière. Merci, Lavigno. Cromwell, retirez-vous. Sans rançon ici même, nous libérons nos captifs. Proclamez nos honneurs à son de trompe et de tambour. Tiziana, ne vous plaise! Ce puceau est roi! Que dites-vous? Parlez-vous sérieusement, madame? Oui, noble Tiziana, Lavigno m'était promis! Je suis retournée me donner moi-même ce qui m'appartient de droit. Cette princesse le saisit en toute équité, me semble bien. Trahison, madame. On enlève Lavigno. On enlève qui donc? Celle qui peut à juste titre ravir au monde entier son fiancé et l'emporter. Sœur, aidez le coup dehors d'ici. Vous allez faire la main, je garderai cette porte. Suivez-moi, madame, je le ramènerai bientôt. Ma mère, vous ne passerez pas. Quoi? Je suis scélérate. Toi, me barrer le chemin de croix! Ma mère, vous avez tort! Et pire que cela, dans une injuste querelle, vous avez tué votre fille! Ni toi ni elle, vous n'êtes plus mes filles. Mes filles jamais ne m'eussent ainsi déshonorée. Traîtresse! Rends Lavigno à l'impératrice! Mort si vous le voulez, mais non plus pour être son époux! Ah non, Tiziana! Non! L'impératrice ne veut plus de lui, ni de toi, ni de personne de ta race! Auriez-vous pu trouver dans Crome une autre duc que Saturnina? Pareille action de Renica, s'accorde bien avec des arrogantes vendries! Toi qui disais que cet empire, je l'ai mendié de ta main! Mais poursuis! Va! Danse, changeant d'objet à celle qui pour lui a brandi son épée! C'est une brue valeureuse que tu vas avoir là. Bonne pour se chamailler avec tes filles sans foi ni loi. Et maintenant, aimable Tamoro, qui pareil à Phébus superbe entre les muses, passe en éclat les plus beaux hommes de Crome, s'il te plaît d'agréer ma brusque préférence, c'est toi que je choisis, Tamoro, pour époux. Et moi, devant le ciel de Crome, je le jure. Si Saturnina aime ainsi le roi des Tartares, il sera le serviteur de ses désirs. Gravissez, cher mon roi, c'est de grève, il pense de haut. Mesdames, accompagnez votre nouvelle impératrice, son bel époux. Tiziana, regarde ce que tu as fait. Dans une injuste querelle, tu as égorgé ta valeureuse fille. Non. Non, ma fille, elle, je ne l'ai pas. Et toi et celle qui liguez ensemble déshonore notre famille tout entière. Vous ne m'êtes plus rien. Sœur indigne, indigne fille. Laissez-nous l'ensevelir honnêtement. Accordez-nous d'ensevelir Mucia avec ses sœurs. Non. Elle ne reposera pas dans cette tombe. Enterrez là où vous pourrez, mais pas ici. Madame, c'est impiété de votre part. Tant de hauts faits plaident la cause de ma nièce Mucia. Il faut qu'elle soit ensevelie près de ses sœurs. Elle le sera. C'est nous qui la rejoindrons. Elle le sera. Qui donc a dit ces mots? Quelle scélérate! Vous oseriez malgré moi l'ensevelir? Non, mère bien-aimée. Mais bien te supplier de pardonner à Mucia. Tu es une Cromwell! Ne sois pas barbare! Ne lui interdis pas la porte de ce tombeau! Lève-toi, Kind, lève-toi. Ce jour est le plus sombre que j'ai jamais vécu. Ou par mes filles, je suis déshonoré. Ensevelissez-la donc, et moi après elle. Madame, pour nous changer de cette noire mélancolie,
Comment se fait-il que le subtil roi des Tartares ait gagné tout soudain ces grands honneurs d'Ancrum? Je ne sais, Marcia, sinon que c'est ainsi. Ainsi bâtira ta majesté sans défi. Grand bien vous vienne, madame, de votre vaillant époux. Et vous, du vôtre? Je n'en dirai pas plus, sinon souhaite-moi. Et sur ce, je prendrai une traite. Il t'en cuira de ce rat. Appelez-vous rat, madame. Prendre ce qui m'appartient. Mon amour premier des jurés qui m'a donné à mon époux. Bien, madame. Vous avez le temps qu'un sang avec nous. Mais vrai comme je vis, la République sera dure aussi. Je veux seulement dire encore ceci à votre grâce. Je tiens qu'on a lésé dans son honneur et son renom la noble Tiziana, qui tend son zèle pour vous et tes grands, a de sa propre main égorgé sa plus jeune fille. Accordez-lui donc votre faveur, Saturnina. Assez plaidé pour mes actes, princesse Bastiana. C'est vous qui m'avez déshonorée. Ma belle amie, me permettez que j'intercède pour les uns et les autres. Et sur ma requête, ma bien-aimée, pardonnez ce qui s'est passé. Quoi? Être en public outragé et bassement m'y résigner sans me venger? Non pas, mon ami. Me préserve les dieux de Crom de consentir à votre déshonneur. Mais sur mon honneur à moi, j'ose affirmer l'entière innocence de la vertueuse Tiziana, dont les preuves, enfin, attestent la douleur. Soyez-lui bienveillante. Pour des torts supposés, ne perdez pas une amie si noble. N'affligez pas son cœur généreux par des regards hostiles. Madame, laissez-moi vous guider. Finalement, montrez-vous touché. Dissimulez tous vos griefs. Vous n'êtes sur votre trône installé que depuis peu. Prenez garde que l'Assemblée ne suive le parti de Tiziana. Et ne vous chasse pour crime d'ingratitude. Cédez à qui vous prie et puis laissez-moi faire. Je saurai trouver l'heure où les massacrer toutes, et que j'implorerai d'épargner ma fille chérie. Et je les ferai se repentir d'avoir contraint un roi à s'agenouiller par les rues et à demander grâce en vain. Venez! Venez, chère impératrice! Et vous, Andronica, venez. Relève-toi, Tiziana. C'est la volonté de mon roi. Je remercie vos majestés. Ces paroles, ces regards me versent une vie nouvelle. Désormais, Tiziana, je conseillerai l'impératrice pour son bien. En ce jour, Andronica, toutes les discordes sont éteintes. Et si vous voulez m'en croire, demandez votre pardon à sa majesté. Nous le demandons, et nous jurons que ce que nous avons fait, nous pouvions le faire sans essai, pour l'honneur de notre frère et pour le nôtre. Ce que j'atteste ici même, sur mon honneur. Par égard pour toi, Marcia, et pour ta sœur, sur les supplications de Tamoro, mon bel époux, j'absous ces jeunes filles de leurs horribles fautes. Relevez-vous! Et si la cour impériale peut fêter deux époux, vous êtes mon hôte, Lavignon, et vos amis avec vous. Tamoro! Cette journée sera vouée à l'amour. Demain matin, s'il plaît à vos majestés d'aller chasser la panthère et le cerf avec moi, nous viendrons avec meute et piqueur prendre vos grâces au réveil. Oh oui! Bien volontiers, Tiziana.
secret du sort. L'honneur lui est soumis et la vertu tremble à son humeur. Arme ton cœur, Aaron, pour t'élever avec ton impérial amant aussi haut qu'il ira. Toi, qui portes tes yeux en jôleur, me tiens captif dans les fers de l'amour. Loin de moi le vêtement d'esclave et les pensées serviles. Je veux être brillante et resplendir d'or et de perles pour faire escorte au nouveau roi de Crobe. Faire escorte, que dis-je? Pour me battre avec lui, cet enchanteur résolu a ensorcelé Saturnina, qui veut assister à son naufrage et à celui de son empire. Qui en y a ton chenage aurait besoin d'esprit pour t'imposer auprès de celui à qui je plais et dont tu aurais de douter qu'il m'aime. Démétria, comme toujours tu te vantes, je suis aussi capable que toi de mériter les grâces de mon amant. Mon épée t'en donnera la preuve et te dira de quel acteur j'aime l'agneau. Allons, Camille, fais coller ta lame dans son fourreau jusqu'à ce que tu saches me la manier. En attendant, si maladroite que je sois, tu vas bien sentir jusqu'où va mon audace. Ah, tu deviens trop insolente. Eh bien, que veut dire ceci, mesdemoiselles? Si près de la cour impériale, soutenir ouvertement une de telle querelle, rentrer ses épées. Pas avant d'avoir enfoncé ma lame dans sa poitrine. Je t'attends de pied ferme, lâche braillard, qui tonne en parole mais n'ose rien accomplir avec son épée. Assez! Quoi, mesdemoiselles? Ne voyez-vous pas quel péril on court à vouloir mordre sur les droits d'une princesse? Lavinio, est-il à ce point dépravé? Ou bien Bastien a-t-il tombé si bas qu'on puisse, pour ce puceau, entamer pareille dispute? Méfiez-vous. Si le roi savait la raison de votre désaccord, ce serait musique à lui déplaire. Que le monde entier le sache, qu'importe, j'aime Lavinio plus que le monde entier. Apprends donc bien de faire un choix plus modeste, Lavinio, l'espoir de ta sœur aînée. M'avez-vous donc perdu l'esprit? Écoutez-moi, vous travaillez à votre mort par ce projet? Aaron, j'affligerai mille morts pour gagner l'homme que j'aime. Pour le gagner? Comment? Que vois-tu là de si surprenant? Il est homme, et il veut donc bien que le courtise. Il est homme, et il peut donc être conquis. Il est Lavinio, et il faut donc l'aimer. Chacun sait qu'un méchant amé envole aisément un morceau. Bastiana, bricassant de l'impératrice, de plus grande qu'elle, ont déjà eu le front orné. Écoutez-moi, êtes-vous si folle qu'il vous faille vous chamailler pour cela? Trouveriez-vous mauvais d'arriver à bien l'une et l'autre? Ma foi, non, moi non. Don Juan n'était pas plus chaste. Croyez-moi, que ce Lavinio qu'adore Bastiana. Se traîner en langueur est un trop long chemin. Il me faut faire vite. Et je sais le moyen. On nous prépare une chasse à cour. Les chemins de la forêt sont longs et profonds. Et l'on y trouve plus d'un endroit solitaire fait par la nature pour l'attentat et le viol. Prenez donc le temps de franc chasse et réduisez les forces. Si les mots n'y peuvent rien. Là, contentez votre envie et délectez-vous du trésor de la vigne. Ah, ton conseil n'est pas d'une mauviette. Nous trouverons la source sous rapprochant le bonheur. Allez informer de tous nos desseins notre roi, à l'infernale intelligence. Il aiguisera de ses conseils notre projet. Mille bonjours à votre majesté,
À vous aussi, monsieur. Je vous avais promis l'aubade des chasseurs. Mais c'est un vaillant Tintamar. Un peu matinal, je crois, pour de nouveaux époux. Non, j'étais bien éveillé depuis 2 heures. Donc prenons les chevaux et divertissons-nous. Vous allez voir, monsieur, notre chasse à nous, Cromel. J'ai des chiens, monseigneur, qui lèveraient la plus terrible des panthères. Kironia et moi chasserons sans chevaux ni meute, mais nous espérons jeter à terre un fond gracieux. Ma belle Aaron, d'où te vient cet air de tristesse, alors que tout ici porte à l'allégresse? Les oiseaux par tous les taillis disent leur chant. Les verts feuillages sont agités par la brise. Le serpent enroulé s'endort au bon soleil. Aaron, étendons-nous sous les doux ombrages. Tu es ma lionne, superbe et généreuse. Et je serai ta savane. Tu peux découvrir et boire à ton gré. Pics et vallées te feront bon accueil. Repais-toi de mes lèvres, et si mes collines sont sèches, égare-toi vers les sources chaudes, les fourrés broussailleux, vers le coteau saillant aux tendres herbages. Dans cette lande qui s'offre à toi, fais-toi lionne pour moi. Tamoro. Tamoro, que crois-tu donc que signifient mes yeux glacés, mon silence, ma sombre mélancolie? Ce ne sont point signes d'amour. J'ai la vengeance au cœur et le meurtre à la main. Tamoro, roi de mon âme, qui ne sait de paradis ailleurs qu'en toi. Écoute, c'est aujourd'hui le jour marqué pour Bassiana. Son doux époux doit maintenant perdre sa langue. Sa pureté, tes filles vont la mettre au pillage, et dans le sang de Bassiana laver leurs mains. Vois-tu cette lettre? Prends-la et donne à l'impératrice ce parchemin fait pour tuer. Ah, tendre Aaron que j'aime plus que la vie. Je vois de prendre seul dans ces vieux sans escorte qui lui convient.
Vassina arrive, sois cruelle avec elle. Je m'en vais chercher tes filles pour soutenir ta cure. Est-ce vous, Tamoran, ou bien Adonis, égaré dans ces bosquets afin de voir passer la chasse? Insolente! Qui néglige chaque pas que je fais? Si j'en avais le pouvoir, je lâcherais les chiens à ta poursuite, comme derrière les cerfs aux grandes cornes. Avec votre permission, mon roi, on dit que vous plantez les cornes à merveille, et on se doute bien que vous et votre Nubienne, vous fuyez à l'écart pour rester vos forces. Croyez-moi, votre noir ami colore bien son roman votre honneur. Pourquoi vous égarer dans un taillis obscur, sans autre escorte qu'une moricaude grossière, sinon parce qu'un désir obscène vous guide? Oh, allons-nous-en, laissons agir de sa façon noire comme la corneille. Ma sœur l'impératrice en aura connaissance. Oui, car ces affronts la salissent depuis trop longtemps. Vais-je endurer encore longtemps ces insultes? Qu'est-ce donc, mon père? Vous semblez si pâle et si défait. N'ai-je pas raison d'être mal? Ce que voici mon attire sera vain, vous le voyez. Horrible et nu. Rien n'y couvre que la nocturne chouette ou le fatal corbeau. Ils m'ont montré cette affreuse fosse et m'ont dit qu'en cet endroit, au plus noir moment de la nuit, mille démons, mille serpents aux dents sifflants, 10 000 gros crapauds, autant de porc-épics, mêlent leurs cris à ma si terrifiant tumulte que tout mortel en entendant tomberait raide mort. À peine ont-ils fini leur infernale histoire, qu'ils me disent qu'ils vont m'attacher au tronc d'un arbre et me livrer à ce lamentable trépas. Puis ils m'ont traité de répugnant adultère, de tartare lascif et de tous les mots les plus cruels. Si par un merveilleux hasard vous n'étiez venu, ils auraient accompli leur vengeance sur moi. Sauvez votre père. Donne-moi ce poignard. Vous allez voir comment votre père mange les affronts qu'on lui fait. Non, barbare Tamoran ! Arrêtez, mon père. Ceci n'est pas assez pour lui. Ce mignon, ce prévôt de sa pudeur, de sa foi conjugale, de sa fidélité. Et dans sa chimérique assurance, il insulte votre Altesse. Faut-il qu'il emporte tout cela dans la tombe ? Que le cadavre de Bastiana soit l'oreiller de nos plaisirs. Et quand vous aurez pris tout le miel que vous voulez, ne laissez pas vivre ce frelon pour me piquer. Ah, Tamoran, si tu as encore mieux que j'entends plus sa voix. Tamoran, écoute-moi, voilà pour ma mère qui t'a laissé la vie lorsqu'elle pouvait t'égorger. Mais c'est à cause d'elle que je suis en pitié. Rappelez-vous, mes filles, les pleurs que j'ai vainement versés pour sauver du chez notre sœur. L'atroce Andronicale s'est point laissé fléchir. Emmenez-le, faites-en ce que vous voulez. Pire cela sera mieux, je vous aimerai. Tamoran, c'est la mort que se rechange à pleurs. Malheur sera plus à dire. Sauve-moi de leur désir pire que la mort. Ah, je m'en vais, tu pleures, me bec. Je veux que toute joie soit bannie de mon cœur, tant qu'un parent d'Andronica sera vivant. Je m'en vais à présent rejoindre mon aimable Nubienne et laisser mes sombres filles déflorer le puceau. Par ici, mesdemoiselles, je vous mène tout droit à l'abominable fosse où j'ai surpris la panthère en son profond sommeil. Mes yeux ont du mal à percer la pénombre. Les miens aussi. Chercher l'impératrice pour qu'elle les trouve ici, afin qu'à cette vue, elle puisse s'imaginer que ce sont ces deux-ci qui tuèrent sa sœur. Oui.
descendu dans cette crevasse béante de la terre. La fille infortunée de la vénérable Andronica, venez ici, au plus sinistre des moments, pour découvrir Bastiana, ta sœur, morte. Morte, ma sœur? Je suis bien sûre que tu plaisantes. Elle est dans le pavillon, en compagnie de son époux. Je les ai laissés là-bas, voici moins d'une heure. En quel endroit vous les avez laissés vivantes? Nous l'ignorons. Et nous? Hélas, nous l'avons trouvée morte, ici! Où est Bastiana, ta sœur? Bastiana, la malheureuse, j'étais ici, assassinée! Ainsi, j'apporte trop tard ce funeste écrit. L'intrigue même de cette intempestive tragédie. Et ma stupeur est grande, qu'un visage humain puisse cacher sous des gracieux sourires une cruauté si meurtrière. Et si nous manquons à l'atteindre proprement, c'est de Bastiana que je parle. Toi, prends la peine de préparer la fosse. Tu connais nos desseins. Va chercher ta récompense au milieu des orties près du sureau. Gracieuse Majesté, voici le soldat. De cette fille, mauvaise chère sanguinaire, on décide d'arracher la vie à ma sœur. Vous traînez-les de cette fosse jusqu'à la prison, et qu'elles y restent, tant que nous n'aurons pas trouvé un châtiment inouï. Quoi? Sont-elles là dans cette fosse? Quel prodige! Non, l'impératrice, sur mes faibles genoux, je t'implore de permettre que ce crime affreux de mes filles maudites, s'il est prouvé qu'elles sont les criminelles... S'il est prouvé, c'est l'évidence. Tu le vois. Madame, laissez-moi pourtant être leur caution, car je jure sur le tombeau vénéré de ma mère qu'elles seront prêtes, au bon vouloir de votre altesse, à répondre du crime dont on les soupçonne. Ah! Tu ne peux être leur caution. Toi-même, tu dois me suivre. Ne les laissez pas dire un mot. Leur crime est manifeste. S'il existait une fin qui fût pire que la mort, par mon âme, elles auraient à subir cette fin. Andronica! Je vais implorer l'impératrice. Ne crains rien pour tes filles. Elles s'en tireront bien. Embaumés. Que feront de longs mois de pleurs les yeux de ta mère?
Écoutez-moi, noble Cromaine. Par tout le sang que j'ai répandu pour la cause de Crom, par toutes les nuits passées à veiller dans le froid, et par ses larmes amères, vous voyez emplir les rides qui gercent mes vieilles joues. Ayez pitié de mes filles condamnées. Leur âme n'est pas noire ainsi qu'on le prétend. Pour mes 22 autres filles, je n'ai pas pleuré, car elles sont mortes aux lits sublimes de l'honneur. Mais pour celle-ci, Cromaine, j'écris dans la poussière la peine profonde de mon cœur. Oh, vénérable Cromaine, ôtez leurs chaînes à mes filles, révoquez la sentence de mort, et donnez-moi de pouvoir dire que mes pleurs sont en ce jour de victorieux orateurs. Noble mère, tu te lamentes en vain, les Cromaines ne t'entendent plus. Il n'y a personne ici, et tu racontes tes peines aux pierres. Eh bien, qu'importe, ma fille. Si elle m'entendait, elle ne tournerait pas les yeux, elle n'aurait point de pitié. Pourquoi je dis mon infortune aux pierres qui ne peuvent, bien sûr, répondre à ma détresse? Mais pourquoi te tiens-tu là avec Thierry? Afin de sauver de la mort mes deux sœurs. Et pour cette tentative, les juges ont prononcé contre moi une sentence qui me bannit à tout jamais. Heureuse fille, c'est ton ami qu'ils t'ont traité. Quoi, Lucia? Pauvre sotte, ne comprends-tu pas que Crom n'est qu'un lieu sauvage, plein de tigresses? Sois donc heureuse, toi qu'on bannit loin de ces fauves sanguinaires. Tiziana, je t'apporte une peine à consumer tes jours. Ainsi qui fut ton fils. Mais Marcia, c'est toujours lui. Retois, fille sensible, regarde-le. Parle, Lavinio. Dis quelles mains maudites t'ont fait voir à ta mère avec les mains coupées. Qu'on me donne une épée. Je tranche aussi mes mains. Elles ont combattu pour Crom, empire perte. Elles se sont levées dans de vaines prières et me furent toujours d'inutiles âges. Tout le service qu'à présent je leur demandais de pouvoir m'aider chacun. Trancher l'autre. C'est un bien, Lavinio, que tu n'aies plus de mains, car des mains pour servir Crom n'ont point de sens. Frère chéri, parle! Qui t'a supplicié ainsi? Mes pauvres filles sont allées à la mort. Voici ma fille ici, bannie. Et voici ma sœur ici, pleurant malheur. Mais ce qui fait la plus grande injure à mon âme, c'est toi, Lavinio, plus chère que ma vie. Eussé-je imaginé seulement pareille image de toi, que ma raison m'eût abandonnée. Tu n'as ni main pour essuyer tes pleurs, ni langue pour me dire qui t'a mutilé. Ton épouse est morte, et sa mort a fait condamner tes sœurs. Laisse-moi, doux Lavinio, baiser tes lèvres. Montre-moi comment je puis te consoler. Veux-tu que toutes ensemble nous nous tranchions les mains aussi, ou notre langue avec nos dents, pour achever à l'état de pantin muet nos jours odieux? Que faut-il faire? Sèche tes pleurs, honnête Tiziana.
Hélas, Marcia. Ton mouchoir ne peut plus boire une seule de mes larmes, car infortunée, tu l'as inondée des tiennes. Titiana Andronica, l'impératrice, ma maîtresse, m'envoie te dire que si tes filles te sont chères, alors que Marcia, Lucia, ou toi-même, se tranche une main et qu'elle l'expédie à l'impératrice. Elle, contre cette main, te renverra tes deux filles, ici même vivantes. Ainsi, vous paierez la rançon de leur crime. Oh non ! Clémence impériale ! Et toi, généreuse Aaron ? La corneille a-t-elle jamais eu de touchant de l'alouette annonçant le lever du soleil ? De toute heure, je vais tirer chez ma main, l'impératrice. On est à Rome, aide-moi à la trancher. Arrête, mère ! Ce n'est pas ta noble main qui triomphera dans ces grands nombres d'ennemis qu'il nous faut envoyer. La mienne suffira ! Laquelle de ces mains n'a pas les fonds du chrome ? La mienne est demeurée oisive, qu'elle sert de rançon pour sauver le nez de la mort ! Ah non ! Décidez vite quelle main doit tomber. De peur qu'elle ne soit morte avant l'arrivée du pardon. C'est ma main qui doit partir ! Des herbes aussi sèches ne sont bonnes qu'à être arrachées. Ce sera donc ma main. Laissez-moi racheter la mort de mes deux sœurs. Pour l'amour de notre mère, permets-moi de te prouver mon cœur de sœur. Oh. Eh bien, toutes deux, mettez-vous d'accord. Je garderai ma main. Je vais chercher une hanche. Oui, mais c'est moi qui m'en sers. Aaron, approche-toi. Je vais les tromper toutes les deux. Aide-moi de ta main et prends la mienne. Je m'en vais, Andronica. Tu peux compter voir bientôt, en échange de ta main, tes deux filles auprès de toi. Leur tête, je veux dire. Ce mauvais tour m'enivre. Il faut être fou pour faire le bien. Aaron veut avoir l'âme aussi noire que la face. Marcia, porte cette tête, je porterai celle-ci.
Et toi, l'agneau, porte ma main entre tes dents. Toi, ma fille, va-t'en, tu es bannie. Va chez les Tartares, et là, lève une armée. Adieu, Andronica, ma noble mère. Si je dois vivre, je vengerai tes maux et ferai tondre l'orgueilleuse Saturnina et son petit roi iront mendier pas. N'aie pas peur de lui, Lucinia. Il veut dire quelque chose. Ne peux-tu pas deviner pourquoi il te presse ainsi? Moi, je n'en sais rien. Je ne peux pas deviner. Avant que le délire m'ait saisi. Car j'ai souvent entendu ma mère dire que l'excès de douleur pouvait nous rendre fous. Qu'est-ce que cela signifie, Marcia? C'est un livre qu'il a grand désir de voir. Lucinia, quel est ce livre qu'il remue ainsi? Grand-mère, les métamorphoses d'Ovide, dont mon père me fit cadeau. Attendez, regardez comme il s'agit à tourner les pages. Aidez-le. Que veut-il nous montrer? C'est la tragique histoire d'Hyacinthe, la trahison de Bacchus et le rat qu'il a commis. Vois, ma sœur, regarde comme il désigne ces pages. As-tu donc été surpris, Lavinio, mon pauvre enfant? Pris de force et mis à mal ainsi qu'Hyacinthe, violenté dans les bois cruels et ténébreux? Asseyez-vous près de moi. Regardez, le sable ici est tout fini. J'ai tracé mon nom sans me servir du tout de mes mains. À ton tour, mon neveu, écris et révèle ce que Dieu veut que nous sachions pour te venger. Chironia. Et Démétria. Agenouillez-vous tous et jurez avec moi. Nous allons tirer mortelle vengeance de cet Tartare perfide. Et nous verserons leur sang, sinon que la honte nous tue! Madame! Nous sommes tous perdus! Aide-nous vite! Malheur à toi pour toujours! Eh bien, tu nous fais là un beau charré parmi. Pourquoi emportes-tu ma fille avec toi? Ah, c'est que je voudrais l'attacher aux yeux du ciel! La honte de notre roi et le déshonneur de la noble Chrome! Elle s'est précipitée sur le seigneur Tamoro, mesdames, et devant l'assemblée, l'a réclamée comme son père! Eh bien! C'est un grand danger pour l'un nouveau de notre roi que cette sinistre diablesse, affreuse et noire, répugnante comme une araignée sous notre ciel parmi nos filles au teint blanc! Dis-moi, prêtre, le noir est-il une teinte si abjecte? Ah, ma chère fille, tu es une belle plante, mais oui! C'est les rats qui a pu faire, tu as perdu notre père! Non, elle l'a trouvé, son père! Et c'est pas là que tu l'as perdu, chez d'enfer! Elle ne vivra pas! Le roi te l'envoie! Elle porte ta marque! Il veut que tu la baptises à la pointe de ton poignard! Il faut qu'elle meure, Aaron! Ainsi le veut son père! J'embrocherai cette bâtarde sur la pointe de ma rapière! Donne-la-moi mon épée, il aurait été expédié! Cette épée, tu auras mis les tripes à l'air avant! Voulez-vous tuer votre sœur? Oh, je vous le dis, gamine, avec vos teintes vermeilles, mûres blanchies à la chaux, le noir opaque est meilleur que toute autre teinte. Je suis d'âge. Allez le dire au roi, à garder ce qui m'appartient, qu'il m'excuse comme il pourra. Celle-ci, c'est moi, c'est mon être,
C'est la vigueur même de ma jeunesse. Je la préfère au monde entier. Et malgré le monde entier, je la garderai vivante. Où c'est votre sang qui fumera notre homme? Aussi qui fait à jamais la honte de notre père. Chrome va le haïr pour cette foutue immonde. Dans sa colère, l'impératrice voudra la mort de Tamoro. Voilà bien le privilège que votre beauté vous donne. Ah, le traître épiderme qui dévoile en rougissant les mouvements secrets et les conseils du cœur. Cette fillette-là est de tout autre trempe. La voyez-vous sourire à sa mère comme pour dire « Je suis bien à toi, ma vieille. Mesdemoiselles, c'est votre sœur, belle et bien issue de la semence qui vous a d'abord donné la vie. » Oui, c'est votre sœur, même si elle porte mon sceau marqué sur son visage. Aaron, que dirais-je au roi? N'aie point d'inquiétude. Je saurai t'épargner de pénibles explications. Ainsi crie le cochon préparé pour la broche. Aaron, pourquoi tu fais cela? C'est un acte politique qui doit assez vous persuader de ma détermination. Mesdemoiselle, je vous laisse une liberté, celle de chasser tant qu'il vous plaît. Fuyons pour abriter ce trésor chez les Tartares. Allons, vilaine noiraude, je vais t'emporter. Je te ferai nourrir de belles et de racines. Et dans une caverne, on t'éduquera pour être femme de guerre et commander un camp. Viens, Marcia. Par ici, gens de ma famille, le but est là, à devant, la justice. Ah oui, Chrome, je le sais bien. J'ai causé ton malheur le jour où j'ai jeté tes suffrages sur celle qui maintenant nous tyrannise. Ô Publia, n'est-ce pas chose désolante que de voir ta valeureuse tante dans ce délire? Pourquoi, ma bonne mère, il importe beaucoup qu'aussi doucement qu'il se peut, nous flattions ces folies que le temps bienfaisant guérira. Alors quoi, Publia? L'avez-vous trouvé? Qui m'a maintenant? La justice! Non! La justice a ma foi tant de tracas qu'il vous faudra bon gré mal gré prendre patience! Oh, la justice n'est point en enfer ni sur terre. Implorons donc le ciel et décidons les dieux à nous l'envoyer pour venger nos maux. À vos actes! Parente, la peine dont elle souffre est sans remède. Allons nous joindre aux Tartares, et qu'une guerre atroce nous venge de l'ingratitude des Chromènes et des perfidies de Saturnina. Marcia, vous êtes une archère fameuse. À Mars. Pour toi, celle-ci. Akali, celle-ci pour toi, Lucinia. Enfant. Voici pour Wotan, pour Moloch, Publia. À présent, mes amis, tirez! Visez toutes mes cousines dans la cour du palais, qu'au moins cette folie blesse l'impératrice dans son orgueil. Ah, bien envoyé, Lucinia. Ah! Marcia, voici le courrier. Hé, l'ami, quoi de neuf? Avez-vous des lettres? Me rendons justice, que dit Mars? Hélas, ma bonne dame, je connais pas votre Mars. De toute ma vie, je n'ai tranqué avec lui. Quoi? N'es-tu pas porteuse de messages? La porteuse de mes pigeons, ça oui, madame, mais de rien d'autre. Et quoi? N'es-tu donc pas venue tout droit du ciel? Du ciel? Hélas, ma bonne dame, je n'ai jamais été là-haut. À Dieu ne plaise que je sois si hardie de vouloir rentrer au ciel tant que je suis jeune. Je m'en vais avec mes pigeons, voyez-vous, au tribunal, m'occuper d'une affaire de querelle entre ma tante et une suivante de l'impératrice. Dis-moi, peux-tu transmettre de bonne grâce une requête à l'impératrice?
Oh non, vraiment, madame. De toute ma vie, je n'ai jamais su dire de bonnes grâces. Viens ici. Et ne fais plus d'embarras. Tu feras cadeau de tes pigeons à l'impératrice et tu obtiendras d'elle justice grâce à moi. Tiens, prends toute ta dépense en attendant. On me donne une plume et de l'encre. Alors, veux-tu transmettre ma requête? Que oui, madame. Alors voici une supplique pour toi. Quand tu seras devant elle, agenouille-toi, puis baise-lui le pied et remets tes pigeons. Ensuite, attends ta récompense. Je t'en réponds, laisse-moi faire. As-tu un couteau? Donne-le-moi. Marcia, enveloppe-le dans la requête. Et toi, quand tu l'auras remise à l'impératrice, frappe à ma porte et raconte ce qu'elle a dit. Ma bonne dame, j'y vais. Marcia, Publia, ne restons pas ici. Je vais ensorceler la vieille Andronica, deux mots plus doux et cependant plus dangereux.
que l'hameçon pour les ablettes et le trèfle pour les brebis. Mais elle ne voudra jamais implorer pour nous sa fille. Elle voudra bien, si Tamoro le lui demande. J'attendrai son grand âge, je remplirai son vieux cerveau de promesses d'honneur. Pumia ! Tu prendras les devants. Sois notre ambassadrice, dis-leur que l'impératrice souhaite une entrevue avec la guerrière Lucia et que cette rencontre aura lieu dans la demeure même de sa mère, la vieille Andromica. Ah oui ! Et maintenant, je pars persuader Andromica d'arracher la fille Lucia au milieu de Tartare. C'est ainsi que le profond génie de Tamoro a tout machiné. Tiziana, le plus pur de ton sang va couler. Si maintenant Aron est habile, tout est sauvé.
avait pu commettre. Prendre cette furie sur les lignes de notre épargne n'a plus tout qu'il ne faut. Qu'on l'enterre jusqu'à la hauteur de la platine. Qu'on la laisse mourir de faim. Et qu'à nous, on aurait à moins manger. Pire 10 000 fois que tout ce que j'ai fait serait le mal que je ferais si j'étais libre. Si j'ai commis dans ma vie entière une seule bonne action, je m'en repens du fond de l'âme. Fermez-lui la bouche et qu'elle ne la rouvre plus. Madame, une messagère venue de Chrome demande à paraître devant vous. Qu'elle s'avance. L'impératrice des Chromènes vous salue par ma voix et vous sachant sous les armes vous demande une entrevue dans la maison de votre mère. Nous viendrons. Je viens trouver Andronica et feindre d'être ressentiment, envoyé par les enfers pour réparer les torts affreux qu'on lui a fait. Frappé à son cabinet, c'est là, dit-on, qu'elle s'enferme pour ruminer ses terribles plans de vengeance. Qui vient troubler mes pensées? Tichana! Je viens m'entretenir avec toi. Non. Pas un mot. Quel poids pourrait avoir ma parole quand ma main n'est plus là pour l'appuyer du geste? L'avantage est de ton côté. N'insiste pas. Si tu me connaissais, tu voudrais me parler. Me crois-tu folle? Je ne te connais que trop bien. Témoin, ce piteux moignon. Témoin ces sillons creusés par la peine et les angoisses. Témoin le jour qui m'accable et la nuit qui me tourmente. Je te reconnais bien pour le puissant amoureux. Ne viens-tu pas me réclamer mon autre main? Je ne suis pas amoureux, pauvre femme. Apprends-le. Il est ton ennemi et je suis ton ami. Je suis ressentiment. Il vient tout droit du royaume infernal pour apaiser ton esprit en accablant tes ennemis de châtiment. Alors fais-moi bon accueil. Et de là, qui sont-elles donc? La violence. L'écurie. Ainsi nommée pour la raison qu'elle châtie les auteurs de ce genre de crime. Dieu, qu'elle ressemble aux filles du roi, et toi-même au roi. Mais nous autres sur terre, nous avons des yeux misérables et trompeurs. Doux ressentiment, je te rejoins, et si l'étreinte d'un seul bras te contente, viens que je t'embrasse. Ah! Ah! Quoi que j'invente pour flatter ces folies, confirmez-le de vos paroles. Car elle profère à présent que je suis ressentiment tout droit venu des enfers. Car... Désigne le criminel, nous nous occuperons d'elle. Désigne une scélérate coupable de viol, j'irai lui faire expier son forfait. Va par les rues de la méchante Chrome, belle tuerie, et quand tu trouveras quelqu'un qui te ressemble, poignarde-la. Et toi, superbe violence, marche avec elle. Et quand ton tour viendra de rencontrer quelqu'un qui soit semblable à toi, poignarde-la. Au palais impérial avec un roi, et pour le servir, une nubienne noire comme le crime.
Tu le reconnaîtras par ta propre figure, car il est semblable à toi, de la tête aux pieds. Inflige-leur, je t'en prie, une mort atroce, car pour moi-même et pour les miens, atroce, ils l'ont été. Ma bonne Titiana, veux-tu dépêcher un message à ta vaillante fille Lucia pour l'inviter et la fêter en ta maison? Ici même, à la table du grand festin, j'amènerai le roi, cette fille, l'impératrice, toutes tes ennemies, prosternées devant toi, soumises à ta merci. Tu pourras sur eux déverser ton courroux. Marcia, ma sœur. Chère Marcia, va chercher ta nièce Lucia. Annonce-lui que l'impératrice et le roi avec elle festoient en ma demeure. Il faut qu'elle soit comme eux du festin. Je m'en vais maintenant remplir ma mission. J'emmène avec moi mes braves servants. Non! Non! Que tuerie et violence restent près de moi. Sinon, je dis à ma sœur de revenir et ne veux plus d'autre vengeresse que Lucia. Eh bien, fille! Voulez-vous rester avec elle? Cédez à son humeur. Flattez-la et surveillez-la jusqu'à mon retour. Comme il vous plaira, seigneur. Vous pouvez nous laisser ici. Andronica! Salut! Ressentiment va tramer un complot qui fera tomber tes ennemis. J'en suis bien sûr. Ainsi, tout ressentiment. Adieu! Chez moi, je vais me faire cuisinière.
il faut qu'elles soient prêtes lorsque leur père arrivera. Parce qu'on l'avait souillée, violée, mutilée. Elle fit bien, Andronica. Votre raison, Altesse. C'est qu'il n'était point convenable que son fils survive à sa honte et redouble de sa présence la douleur qu'elle éprouvait. Grave raison. Exemple décisif qui m'autorise, moi, la plus misérable des femmes, à faire de même. Meurs donc, Lavinio, et ta honte avec toi. Femme cruelle et dénaturée, qu'as-tu fait? J'ai tué celui pour qui mes yeux sont aveugles d'avoir toujours pleuré. J'ai eu 1000 fois plus que Virginia pour agir de la sorte. Voilà qui est fait. Quoi? L'a-t-on violée? Dis-moi l'auteur du crime. Mangez donc, votre honneur. Ne vous plaît-il point de déguster les mets que j'ai préparés pour vous? Pourquoi viens-tu dégorger ainsi ton unique? Moi? Non, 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 non. C'est qu'Hieronia et Démétria, elles l'ont violée et lui ont arraché la langue. Ce sont elles les auteurs de tous ces tourments. Allez les chercher immédiatement. Elles sont déjà là. Les voici toutes deux cuites au four dans ce pâté, dont leur père se régale en fine bouche, mangeant la chair par lui-même engendrée. C'est la pure vérité. Témoin, ce couteau a serré. Meurs, misérable folle, pour cet acte maudit. Ha ha ha!
de vengeance, la soif de pouvoir et la folie des hommes. Chironia et Démétria ont assassiné la sœur de notre impératrice. Ce sont elles qui ont violenté mon frère. Pour leurs horribles crimes, mes deux sœurs ont été décapitées. On a méprisé les larmes de ma mère. On lui a lâchement ravi sa main, qui loyalement avait lutté jusqu'au bout pour la cause de Chrome. Moi-même, enfin, injustement banni, j'ai dû aller mendier du secours chez les ennemis de Chrome, qui m'ont accueilli à bras ouverts, noyant leur inimitié dans mes larmes. Sachez-le, c'est moi maintenant, la proscrite, qui assurerai le salut de Chrome au prix de mon sang. Je ne me vante pas en vain, vous le savez. Mes blessures attestent la vérité de mes paroles. Mais pardonnez-moi si je chante mes propres louanges. J'en suis indigne. C'est que, voyez-vous, les hommes font eux-mêmes leur éloge quand ils n'ont plus près d'eux aucun ami qui puisse les soutenir.